Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, Pinang Dibalah Duo. Video hari ini adalah video parodi Minang, sanak. Parodi Minang yang episode ka-16. Di episode ka-16 ko, kami akan membahas tipe-tipe murid. Tapi sebelum mulai, jan lupo kawan-kawan untuk klik like, share, dan subscribe-nyo, dan aktifkan loncengnyo agar sanak-sanak ndak ketinggalan video baru dari kami. Dan pada video hari ini kami akan berkolaborasi lagi dengan Lapek TV. Ko tim-tim Lapek TV-nyo, sanak. Oke? Nio tahu sanak baa modelnyo? Ah, ko videonyo. Ah, ko nyo. Bang, nak buat kami ujian di nan ado meja kalian, nak kosong, kosong raci. Oh iya, Pak. Di muka soal deh aku. Aji. Aji. Iya, iya. Tidak. Woi, mangang wah, dia main isi wah, main goyang, ilang presiden ah. Ah, tu kan ah, ilang otaknya. Ai, kau main payah isi wah. Kau nak dapek isi ni, kau skip dulu nah. Lu isi wah. Ah, yang kada isi, nak berang kada nak. Tidak. Ai, iyo. Contek. Lah, anak-anak, jadi duo tambah duo, nah, ampek, ampek. Ngerti kan? Hoi, Bang, lalu, Bang. Yo. Bara lalok nan deh? Jam 2. Kau lanjut lalok. Ada. Nah, tadi duo tambah duo. Ini tigo tambah tigo. Nan ampek juo. Lah. Nah, sudah tigo tambah tigo. Nah, ampek tambah ampek. Empat ampek. Matik ko cadiak sih. Coba. Ampek apo dah, Pak? Ya. Tigo tambah tigo. Anam, Pak. Mandar, Mak. Ndak tahu lah, Pak, awak manarang nan cek Apak tadi mah. Mano kerja ketik ni, Dang? Tu yo. Dia ndak tahu lah, Pak. Mano lah, Pak? Ini nak cabut dah, ya? Dia ndak tahu lah, Pak. Mano, Pak? Mano, Pak? Oi! Di mana, Pak? Hei, yo, yo, yo. Udah kate, hei. Oi, tagak di lalok bawah dari. Yang mari. Apak cayang, ah. Tak perlu ketik sebuah. Capek, ah. Duduk sekolah. Sama, iya, Pak. Ah. Ah, Pak, lanjut, Pak. Deh, yo, Pak, buku macam bara, ni sudah is. Iya, sampai patuh lah. Waduh, buku. Yo. Bang. Nampak. den. Eh, baun a ko? Baun Coca-Cola ado lo. Baun BDR ado lo. Woi, makan lah. Kan, Pak? Makan. Pak. Mak, mak. Mak, mak. Apak, siapo makan, makan, Pak. Lagi, makan, makan, Pak. Makan, Ang. Mak, sibuk. Mak, kan? Mak. Mak. Teneh lupo lo, Bang. Karate nak dodol. Oke, oke, oke. Karate, kan? Dah. Dah. Nah, jadi. Ya. HP dapek, pena dapek, powerbank dapek, kacamato dapek lah duo. Tugas yang patang banyak salah, kalian banyak akak-akak, kini ulang yang sudah tu. Eh, lah masuak, Pak, ka? Pak talambek, ah. Liek tu. Pek, pek, masuak. Lah, mah, talambek, ah, Pak. Masuak dah, masuak. Duo tu. Lah, banyak salah, tambah, tambah, eh. Lah, Mak, dek jam pelajaran Nabi, ya. Sudah, yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Woi, pulang! Kok tahu dek den nak sekolah, eh, den dek. Oke, sanak, itu tadi video tipi-tipi murid. Semoga sanak-sanak terhibur. Dan terima kasih ka tim Lapik TV yang lah membantu kami untuk mambuek video ko, terutama ka Mak Nda, ka tim Lapik TV, ado siapo, pokok sagalo macamnyo lah. Makasih ka tim Lapik TV. Kemudian, jan lupo untuk klik like, share, dan subscribe-nyo, dan subscribe akun Pinang di Balado dan akun Lapik TV. Jadi, subscribe kawan-kawan sangat berguna bagi kami supayo manambah semangat kami untuk mambuek video-video selanjutnya. Sekian dari kami, Pinang di Balado dan Lapik TV. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah. Kok tahu mereka nak pulang dan lain. Badai den dak manyarah. Wah, ado isi buah, bego yo, ah, undang presiden, ah. Ah, tu kan, ah, ilang otaknyo. Dari kini bueklah keputusan dalam hiduik. Sabalun matoari tabanam, malam pun larut. Bing, action. Lah tahu, uang masuak ado den nak pulang aja. Tahan, tahan. Ah. Kok tahu urang ka, kok ka pulang dek den, nggak usah aja. Ah, kok tahu urang ka pulang. Jangan pilih. Jalan, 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 jalan. Action. Kok tahu urang dek den nak ka pulang aja den. Urang ka pulang, den nak masuak ni. Kok tahu urang ka pulang dek den nak ka masuak aja den. Ah, ayo. Kok tahu urang ka pulang, tahu urang ka pulang, cak den nak masuak lai. Kok tahu dek den urang ka pulang, den nak masuak aja den. Ah, tu lah kan pandai. Oh. Lagi ya, koma sikit. Dah. Ayo. Action. Nak tahu dek den urang ka pulang, den nak masuak aja den. Ah, cubo ulang tadi lai. Sudah action lagi, spasi sikit. Action. Kok nak tahu dek den urang ka pulang, den nak masuak aja den. Bilang, kok tahu urang ka pulang, nak masuak aja den. Kok tahu? Ya, kok tahu? Urang ka pulang, den nak pulang aja den. Nak masuak. Kok tahu urang ka pulang? Kok tahu urang ka pulang, nak ka masuak aja den. Kok tahu urang ka pulang, den nak ka masuak aja den. Yo. Sudah action lagi, spasi sikit dulu. Action. Kok nak tahu dek den.